Salom Chengkhoreng kami achaio. Tini 25 bosor yapri semani yagulo chwng rukphai bisi kwtal palon khlainani ayojong khlaijak. O bisi kwtalo, karon rukphai bisi kwtalo phai manjak phainai chini jangsao achukjak TTAADC ni borom gwnang Jagadish Debbarma, bono ang ani kha kwchang tei khajama hambai yapharo. Teibo achuk phainai manjak phainai chini ex EM Chandrodaya Rupini, bono ang ani kha kwchang hambai yapharo. Tei nwng kamini Chaudhary Professor Pradip Debbarma, bono ang kha kaham yapharo. Bini sate sate kamini kamiphang borom gwnang Komol Debbarma, bono bo ani kha kwchang yapharwi tinini o rukphai bisi salo jora mamani bagwi ang kok thaisani sai khwnarwno. Teibo hambai yaphar ang chini jara dignitarian tola achuk tongnai joto Chaudhary kwcham ba parapang bibhinno chini parshoboti parani borokrokno tei chini somaj sebi khainai borom gwnang Sukuram Debbarma, teibo hambai yaphar ang chini ex, bobo ekjon EM TTAADC, Romoni Debbarma, bono bo kha kaham yapharo. Tai chini kamini jara former paraphang, Chaudhary, ang borokno aswk bumung sakliya, borokno ang kha kaham yapharwi, tinini kok thaisa sanai hwnwi ang kha kaijago joranao. Teibo hambai yapharo ang nwng kamini okra, chakra, cherai, tei takhuk, bukhuk, adong jwksongno bo ani paiphlaiya hambai yapharwi tinini jora kisa mama jagao ang kok thaisani saman thangwi. Para achaimani yagulo ang bishes khai sorgiyo first paraphang Noni Gopal Debbarma, sorgiyo second paraphang Subol Debbarma, tei sorgiyo chini third Sunil Kumar Debbarma, borokno ang bongni atta jekhane phano tongthung, borokno Ishwar santi khe tongnai wngthung hwnwi ang kha bai uansukjago. Teibo uansugo, nwng parano borok wngkha kaisa athukiri, nwng parani adorsho, nwng parani je ideology, ekta constitutional kaisa gothontantro je swilangnai borok se, ebong sei gothontantro mutabek chwng tabuk nwng parano twijlwi tonglaio ebong thansa khe tonglaio. Para kaisano adorsho twi kwlangkha borok, jeta gothontantro je mamani. Nwng para ekta niti, ekta adorsho twi para khajak. Aborok wngkha no religious, no politics. Oro bibhinno chini dal bidal chini jat pat chwng oro caste twi chwng oro para khai tonglaio. Riyang tongo, Jamatia tongo, Molsom tongo, nini Kaipeng tongo, Rangkhol tongo. Kintu chini parani ekta adorsho, chini kunu bedebed kwrwi. Jotono no chwng abo kha thansa, kha baksa khe chwng cholilaio. Karon Bharatborsho jehetu ekta secular country. Ang o Chengkhor kamino mone khaio. Chengkhor kami bo kaisa secular village para hinwi khajakha. Dhormo nirpekkota twi thejakya taksak porjonto ang chini kamini jara dhormiyo obolombon khai tongnai, ki Christian ba ki nini Hindu, Hinduism, chwng jotono parani kahamni bai chwng surilaio. Ang Christian torof theke jara suri tongo parani bagwi, bobishoto para tei chwngsa tongthwng. Borok je nogo nogo ba girjao thang thangmani, para agami dino teibo chwngthwng ebong teibo ayok lokthwng. Jara animism, chwng hai Hinduism, chwng wathopno bo biswas khaio, Rampra wathop. Nini Goria mwtaino bo chwng wa, abono bo chwng biswas khaio. Nini Durga Puja wngthwng, hani mwtai jakjak, jara animism khai tongnai rok, borok bo obono no khatungwi tongo je para kaisa Goria phuru, Kalia phuru parani jotto adongni bagwi chwng kha bai khuk bai chini animism ni madhyome kebo chwng parani mungwi tok ratharo, kebo tokni bokhok paio, kebo chini pharuk rathar paio. Aboni madhyome chwng parani hamari sanlaijago. Ang tai bisi aswk kok sana thangliya. Karon kok kwbangma, kwbangma kok sana tongo. Kintu chini kisuta somoini ekta obab ni kom ni chwng baibi nakha. Ani bwskango ani ulo tei kok sanai tongo. Borokno kisa somoi rwnani bagwi ang nijeno aswk saino ani kok. Tei se hambai yapharwi, jotono no kha kwchang yapharwi. Ani boktobyo, ani kisa kok, orono kok birikha.